Ngamwambo kinyume neza hambwa. Zontsi zazo hamba. Zaho wananyasi waroha. Watapiliye maesha. Ngamwambo kinyume neza hambwa. Zontsi zazo hamba. Zaho wananyasi waroha. Watapiliye maesha. Kwa banziri tunga woye kangarambwe zaho. Yome wake na shahao. Zile ngariko zaho nizo warifanyiyao. Kawaredjeyi mo hao. Omdjo wahao. Zakahurwa buhima waka mlima udjabada. Songeza e mwana hadja. Omdjo wahao. Zakahurwa buhima waka mlima udjabada. Songeza e mwana hadja. E mwana hadja. Arideli ya zawadi. Yena rike mazahiri. Iombe dua, wado utanani nani, watike ido kabali, izo ndeze za muradi. Wao ngwaufanyao, nando uwe hasho wahundrao. Tumola hao ngaliduzuhao, eza hatru ziwalindao. Muhimu wao ngwaufanyao, nando uwe hasho wahundrao. Tumola hao ngaliduzuhao, eza hatru ziwalindao. Enyi mwakaliyao, nyi ngamrihadayao, nanyi ngamwandzo mtendao. Yetoshe hadeshao riziki ya misiwao, sihusuni mwananyu. Ngazilenzao, zikumbori wakazao, no karitsina shahatru, matsari wayao. No ngazilenzao, zikumbori wakazao, no karitsina shahatru, matsari wayao. E mwana hadja, apashiya le kwali, arideli ya zawadi, ena rike mazahiri. Iombe dua, wado utanani nani, watike udjo kabali, izo ndeze za muradi. Ya roha yatsahe nge na hundre, rangu mshe hata mume. Na waze motsi mbili hata kume, ya rwawe yadje yarirume. Ya roha yatsahe nge na hundre, rangu mshe hata mume. Na waze motsi mbili hata kume, ya rwawe yadje yarirume. Mi ngamnihodja kudume na mbenyi ndo wandru waume, zetsina hata baki nyume. Ze turufu ne maume izo nde za hanyu rume, Mana soka djakume, tuse mihono, e ambo tore miume, ramba nyi ndo wana mfaume, e wali mfaume. Hari tuse mihono, e ambo tore miume, ramba nyi ndo wana mfaume, e wali mfaume. Ni mwana hadja, basi ya mfaume. Hari deni la zawadi, ena liwe masali. Iwambe dua, babe utana dua, katise uto kabali, mzogeze za mulabi. Ye mwana hadja, apashia ye mwali, hari deni la zawadi, ena liwe masali. Iwambe dua. Wale ugana dina, wasinde ujo, ibebe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, wababatru, wamayatru, mafundi, wananya, wahuu, ilibeya, watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watukufu, raharwa msambo. Raharwa msambo na mseto. Watukufu, riwana izimbwana zintraru waswili leo. Wallahi billahi tallahi. Unu nde wakati riwona wezi ankili za Wakomori. Unu nde wakati riwona wezi ankili za Wakomori. Amba ankili za Wakomori zikentsi hapvi. Badi, pvwa wananyatru, mlio Farantsa, izo rumlindilianuo zo nazo, tsi nde wanyu upvinga wana triko, mwendre mwapvindrise wantru. Yauka, amba mpaka, wala, au, wallahi ta wallahi, billahi wa rasuli. Wala tsi ndo urenga badji na miharuma, mwendre mwapveleshedze wantru au mwiudze. Pvapvo tsi ndo pvwahanu ami numlindilianuo na intsi yatru pvwahanu yapara. Pvwahanu intsi yatru yawaswili, watukufu. Riwaswili harumwa udziro. Watukufu, wantru wana na dictature, iyo kaikiri wantru wadjilembedza. Pvani, na ika rende harumwa izi voti, ka rishindwa, riharaya, riconteste, risendwa rafungwa maha 10. Wallahi billahi tallahi, qui dit une dictature, dictature wo usaha, wo kapvuka zauria. Hata wahimola gwane hanyo yaho, lazima ike shuntru baba. Mtru awana una dictature. Dictature, we hutunda. Namna ya maendeleo wendrao. Yelewa? Lisha tude mwa umoja ulabda neka una ntrongo. Vinga talibo lelo. Wamnambia. Watukufu namvulishe zori mwambiani ubani. Dictature waye upvima wanadamu, waye upvima inamna zao, waye jua rangu wariyao, waye jua rangu wariyao ufungwa, waye jua dictature waye tanabahi pia. Waye ingia partout, atwalia, iyo nde mana akaona makonseye walio amba wao, makonseye yahe, lazima yake très dangereux et très vigilant. Yo nde mana ya mtru ayirwo dictature. Pvapvo ritsaha rimwenyeseni wananyatru. Mulio amba nde mrongoa amba karisenda harumwa ezi voti. Wallahi, billahi, tallahi. Lazima yake très dangereux et très vigilant. Yo nde mana ya mtru ayirwo. Partager vidéo. Namunilinde nipartage vidéo. Pvapvo ritsaha. Namunilinde nipartage hunu. Mana ya muhimu ripartage kwezi watukufu, naripartage. Naripartage au maximum. Naripartage. Watukufu nampartage kwezi. Donc wananya, mtru ayirwa dictature, wo wayipvendza, ta wakati ulaguwawo, ne ulaguwe shuntru baba. Basi wananyatru, mushona wana tricot, mfanya wana tricot. Pvani, wallahi, billahi, tallahi. Wanyu kamwapvingiya hayiri intsi iyo. Kamwapvingiya hayiri intsi iyo. Wamabega tsumwambiyani, surtout ndo wasi rilio, piya rilio Maore ta La Réunion ta Farantsa. Amana eka kweli, rakotsaha rumtowe Azali. Na eka kweli rakotsaha rumtowe Azali rikubaliana. Tsimwambiyani nombre ya wantru rifanyao hazi. Maore, Farantsa, La Réunion. Riamini wamba karisumtsaha Azali. Abega mwambiyani. Wallahi l'adhwimu, amba kula moja mengoni nasi, na akubali atowe salaire ya mwezi umoja, 1000 euros. Kula mtru na atowe 1000 euros. Yelewa? Billahi wa rasuli, tsi nde waotowa 100 euros, au 50 euros, pvapvo tsa ukombowe ntsi mihononi ha fujari, liro Assoumani Azali. Iyo nde mana namwambiyani, amba narikubaliana, kula moja mengoni mwasi, ripare 100 euros, raipara 200 000 euros. Iyo wallahi l'adhwimu Assoumani asilawa, kasirila-gudza tsena. Izo nde zikweli. Izo nde zikweli. Be tsi nde uja, mwahi watsangisa wamayatru, 20 euros na 10 euros na 5 euros, izo kashindi za mtowa Azali. Wala tsi nde wanyu udza wana badji, au msome madjilisi, au mtowe, wallahi l'adhwim. Izo tsi nde shitru so mtowa Azali, wala tsi nde wana tricot rouge watolwa pvapvo, wapvindrwa pvapvo, nde watso mtowa Azali. Wamitsa direct. Ntsimwambiyani izi kweli. La udjeli. Tsimwambiyani wamtsa présent. Wantru wawo na warenge dhwamana zawo. Wallahi billahi tallahi ne karitsaha rumtowe Assoumani. Ripara 200 000 euros, 300 000 euros. Suku ya pvili Assoumani asishuka. Karisipara suku ndraru. Suku ya pvili Assoumani ashuka. Yelewa? Karisija rambiana unafiki pvani, na ntrambo, na ubabanyifu. Wami tsumwambiyani. Tsilaguwa ne tsumwambiyani wami tsimwendza mali. Wami maskini. Be namna kweli. Niyelewo namna ritaabihao. Wami ntsoka présent ntowe yangu. Tsimwambiyani ntsotoka présent ntowe yangu me mwanangu kawasila. Yangu 1000 euros. Raipara kwezi 200 personnes. Au ripara 100 personnes. Asumani asilawa. Tsi nde unafiki ule. Tsi nde wantru wabaki derrière, wahitsangisa wantru 10 euros na 2 euros na 20 euros. Iyo nde imana kwezi watukufu. Niregeo pvanu nimwambieni wananya, mlio amba nde mpuse wo wantru walo Komori. Mana mraha unu pvwa wantru nde muupuseo. Pvwa wantru nde mpuseo wantru walio Komori. Wateze umraha, heli yanyu mtsaho wa uteze. Heli yanyu mtsaho wa uteze. Wa mabega nsieli wa hauzuri. Pvapvo nsipvendza nimwambieni. Amba heli mtso mteze umraha wanyu. Be kamsifikiri amba wasi ra masiwa mararu. Ya masiwa mararu yani, kamsifikiri amba pvwa mwana Mndzuwani adhulumilwa 2021 yake raisi wa daula. Izo nde zakodja na taabu zini. Pvapvo, pvwa mwana Mndzuwani alindrawo i 2029 ake raisi wa daula wa Komori. Apvinge wadjau yezi ka maha 10, ka 14, be pvwa mwana Mndzuwani alindrawo. Donc wanyu, kamsufikiri zizo, wanyu mlio Farantsa, mteza umraha, mulio harumwa wantru wanamba wantru wasena harumwa voti. Wanyu ka iyo kaisi ushetwani hanyu. Ankili zanyu msidjambia tu amba wanyu nde wa Komori. Wanyu nde mwaumbwa wa Komori, wanyu nde mwapashia mvio, mlo na ustaarabu. Hadisi yanyu iyo kaitsokiri. Iyo nde mana kwezi. Nitsaho nirege namna ini. Mana rangu yalawa amba wantru walo Maore, nde warongoa amba ne, lazima rende harumwa ezi voti, pvapvo wanyu mlio Farantsa, isa mpete. Isa mpete, amba décision ndo wantru walo Maore. Ewa, wasi no wanadamu, wasi risi wana mbwana, wadjau, izo musifanyao nde zatru risifanyao, rasa ka mwashinda mwamtowa Azali, ikao amba karashinda ramtowa. Iyo nde mana nimwambiani wo kwezi. Amba tsi wanyu, tsimwambiani mfanye shitru pvani, tsimwambiani mana mwaswili prison ya Nkoki, Ndzuwani. Mwende mwadzise wantru walio harumwa i prison ya Nkoki iyo. Amba mkubali rende harumwa voti au kamwakubali. Na voti zini zihibiwa. Zini voti zihibiwao. Be hali hu msikubali rende au kamsikubali. Mwone lidjawabu la wantru wafungwa Shivani rangu 2019. Hasibabu kapvwaka kandida Mndzuwani pvani, wa wantru wafungwa wala kapvwaka kandida Mndzuwani. Wafungwa wa Shivani ta leo. Hali hu wantru walio amba nde wakena makandida, wantru walo Shivani, prison, wantru wo wasidjuwa swadjuwa. Koruwanilia, wawana, wafungwa Shivani ta leo. Pvapvo nsumwambiani wana triko wanyu wa umwa udzao, na upindrisa wantru. Amba risurenga amba wasi nde rwana ombwana weke. Tsimwambiani wantru wa Shivani, karisumlagua Sambi na. Tsimwambiani wantru wa Shivani, hata upara ileo ini pvani. Lazima jumla yatru, wantru wairana, wahadisi, wadjiliana, ridjuwe shawiri ritsolifanyao, rawalo muwadadziswa, rawalo shivanadziswa, rawo tawasi wontsi ridjuwe. Beka ya lazimu, yakamba wanyu mana mwa Farantsa, mwapiha mrenge, mwapiha mrenge. Mana wantru walio Maore, nde watsaho amba rende harumwa voti. Wasi ritwalia mana rarumwa martsari na harumwa voti. Yelwa? Yelwa? Wasi ritwalia karitsokubali ralala raruwazi. Na wasi risidjuwa amba wananyatru wangia mona taabu. Walio harumwa iziba, hata leo ini pvani, ya maesha ya wana wawo, yalio hashizaya. Wa wananyatru walo mazibani, Na ika kamwadjuwa. Ndzuwani pvwa ma prisonniers politiques. Abe ngamwambia na mana mwende mwadzise wantru wao. Amba hali hurendre. Donc wananyatru, izimbwana zini narielewe, mtru kasurongoa amba wami weke nde nafungwa, au wami weke nde nataambiha. Wami namwambiani pvanu. Nsumwambiani pvanu mwelewe. Yelewa? Risimwambiani kati vérité mwelewe. Yauka amba pvwa wantru wa shipvani ta leo. Pvapvo kapvwasi mwana Mndzuwani nda kwenda, harumwa vote nda shina na Azali, iyo wana wa Ngazidja. Na pvwa wantru wa shipvani Ndzuwani ta leo. Pvapvo décision zanyu mzirengao. Na mdzise wantru walo mazipvani. Na mdzise walio mazipvani. Wasi ka ilazimu wanyu mpare wakati mupvire mdjuwe amba wantru wanu walo mazipvani. Wantru washe wao wadjedje. Wana wao wadjedje. Musirenge mwa, yakamba msitsaha, mrumie ankili, haiza ankili zanyu. Basi wallahi l'adhwim, iyo abe ngasumwambiani. Abe ngafanya sondage ya wantru walo shipvani nkoki. Wontsi yawo. Abe nga unala gopvani. Afanya jitihadi ta tsipveleha. Nidjuwe mashawiri ya wantru wafungwa nkoki. Tsifanya système yangu ta tsipveleha. Djedje. Basi wantru walo shipvani, uwo tsi Sambi wala tsi Salami, wantru walo shipvani amba wantru wangina, wafungwa, hasibabu ye dictature ini. Wallahi l'adhwim, wasitekeleza namna ini, amba na hika karabahatisha, renda, mana wao, wao wasidjuwa mana ya uwade. Wao wawade. Na muwade, yo ntsapvo lo ambilwa amba lindalawo waye ula. Yo ntsambilwa amba lindalawo muwade waye ula. Djapvo kana ntsontso, nde arenga wale be ambilwa amba lindalawo, waye urenga ali, apvo ile apvone, apare shikali. Basi wasirambia namna ini. Amba kawasiriswamihi. Ukamba karisenda harumwa ezivoti zini. Mana, itama yawo iyelewa iwakomea. Wadjuwa ya mabaruwa wayapveleha Azali, amba waswamihilwa. Waka Ngazidja piya watolwa mazipvani, ila badi wawo walio Ndzuwani. Pvapvo ritsaha rimwambieni wanyu. Mulio amba nde mwende mwaikentsi, amba Azali arongoa amba atsorifunga, raipara, raiconteste zivoti atsorifunga. Ritsaha rimwambieni amba, wasina hika rifanya conclusion, risimwambiani pvani, ini tsi conclusion tureifanya. Wami abe katsumwambia namba tsifanya sondage. Piya wantru walo shipvani wafungwa siasa. Tsiwapveleshedze ya tini. Wami abe ka. Basi wantru wawo. Wallahi billahi pvwata zilio amba siri. Kaya lazimu namwambiani izo pvani. Mana watsoka harumwa taabu. Na himwambiani pvani. Yelewa? Mana mwanadamu amotsaha kombowe ntsi. Wayangalia rabu zido walio harumwa taabu. Pvapvo nsidja nimwambieni. Mwanadamu atsaha kombowe ntsi, wayikangalia walio na raha. Mordo wa mabega, mana mi, memu nsila gwa pvani be tsina raha. Raha yangu nde ipvi, nisoma wana wangu. Nisipara santimi tsumlie bangu na mmangu. Iyo kayisundjipviya ndzima. Nde ukamba ne ntsi yangu tsiona harumwa wema. Na hiwaona wandzani wangu wasomo, nisiwaona wa harumwa taabu. Na hiwaona kayaka lazimu raka harumwa shizaya, na wasira harumwa shizaya, iyo nde ntaabisha wami. Be tsi si sawa na mtru alio shipvani afungwa, alio na wana, alio na mtrumshe. Pvapvo nakutsaha nimwambieni, wanyu mlio Farantsa mlagua amba ya handra msuwana mbwana. Nimwambieni amba wantru wawana mbwana, wawo kawaka wamba wakowania wadjema zawo, au wananyawo, na wawo mazipvani, ta leo ini pvanu wa mazipvani Ndzuwani pvapvo. Wo Mazipvani Ndzuwani pvapvo. Wantru wakowania. Pvwa walio amba wafuna Albahari. Pvwa walio amba warenge videtu watala. Iyo nde mana rimwambiani wo kwezi. Amba selo ye mitwalaa yanyu mwifanyao, yo musifanya, nde pvo ilio amba mwao mwendze, usimwambia ule amba toa 20 euros, toa 20 euros, mrenge wana tricot, mwende mwahisusudza wantru walio Komori. Ama nampinde Komori, tricot zo, daula ya haki, daula ya haki. Kamsitwalia, mwayelewa, mwafikiri, mwawona, amba haluhumbwa na zindraswa na tarapara pvani, itaabu ya ndehabi. Meso, risijioka harumwa taabu ntrini. Pvanu nyi kamsitwalia. Musitwalia nde ileo, be kamsitwalia imeso. Yelewa, kamsitwalia imeso. Iyo nde mana nregeya upvani. Oui, mwananyangu Jeje. Alhamdulillah. Tsa direct pvanu be rasa ntrini zile kazaja. Hari 2 semaines tsena. Inshallah, ewa. Yelwa. Pvapvo wame abega. Na nlawe nkeme pvani kula suku, be tsi si sawa, na ntowe zimali za dunia, be tsi si sawa na mtru alo shipvani, afungwa harumwa shipvanko kitaleo, tsi si sawa. Parti iyo pvapvo nsikubali. Iyo nde mana rimwambiani wananyatru. Amba kamtsojua mwarenga décision, na mdjuwe rabu zidolo harumwa taabu rana wanyu mlio mwendze. Yelwa. Rana wanyu mlio mwendze. Wallahi, billahi, tallahi, abeka kasumwambia ntsu pvanu. Wami tsifanya mashawiri. Tanipare wantru wafungwa harumwa izipva. Nuwapare mafikira. Musona Jeje. Pvwa vote 2024 pvanu. Na wasi erisendra be madzazo psijua za hijiri 2019. Basi wantru wao ha utungu wawonao, warongoa amba ayi, ayi. Kwezi, ndzia nde ipvi ya lazimu kamba ya mtowa Azali, yumtowe isumtowe, be mwambilwa amba lazimu mwidunge, tamsendre. Lazima tous les moyens, basi wo wasiyenyesa qualité zinu. Wallahi, billahi, tallahi. Neka zina bega rongoa zina sirongoa tu. Ha wallahi, na billahi, na tallahi. Wo wasirongoa mana eka karenda pvapvo. Rakwendrwa udzade wao. Rakwendrwa udzade wao ruangamidze. Ruwadhulumu. Ridhulumu ya maesha ya wana wao. Naam. Mana ntrini, mwanadamu aliyo mona taabu, waye upvendza ayelewe pvwahanu aliyo, amba izi haki zile akoziwana, toujours wanadamu wasiziwana. Watukufu namvulishiye. Mwanadamu aliyo mona taabu amba akowana, ntrongo iliyo amba ya haki, basi adhulumilwa. Umwanadamu uwo, waye upvendza, introngo ila koiwana, akiyamba wantru kawailisha, ihaki ile wantru waidungwa siwana. Iyo nde mana rimwambianiyo. Amba neka msona amba mna ushindzi. Musira wantru Komori wafanye conférence, wafanye zile, wafanye zile. Muswaira wa mayatru, mwahiwambia. Haya, mwezi be, kamusambwa na zinu za koma. Kamusambwa na zinu za koma. Mkambana wa handi ntsi na Mwezi Mungu 2024, ya izi vote zizo. Mbana wa handi ntsi na Mwezi Mungu taka msaharenda. Na mrambiye wa handi mwabana na Mwezi Mungu. Mana wasi nde pvo karabana wa handi na Mungu. Nde imana rarongoa amba pvontsi pvutsoka ondzia, na ridunge ya utanteru mtowe Asumani. Yelewa, nde pvo karabana wa handi na Mungu. Rajua ma Mungu arambia mana mtuliye mlale mkentsi. Be, wami mwenyewe tsina nsumtowa Azali siku fulani. Pvo karidjuwa zo amba Mwezi Mungu arambiyazo, au aripva wahandi uwo, be lazima kule tsoka uritante. Ritante. Basi risumwambia na mana mwangulidzana ta. Be wanadamu wengi wasiona amba wasi nde rilo harumwa ihaki. Wasiona amba razida wengi wa wanadamu. Na pvapvo nde mana rimwambiani wo kwezi. Amba madhwamana watru, mufungu shitwirwa Front Commun, iyo yangina, be izo parti. Kula moja mengoni nanyu, na adzise rapvi parti yahe. Na ayire wana we parti yahe, awadzise rabuzi. Watukufu, na mpartage, na mpartage, na mpartage, na mpartage. Na mpartage be pvanu wasilawa hari pvanu. Wasijua mabega unu, unu karongowa tu. Pvanu wasilawa hari pvanu. Yelewa? Iyo nde imana kwezi. Rako mlindani pvapvo, mwadja mwakentsi tengwe la leo. Mrongowa amba msijo zungwa wanadamu pia wantru watsanganihe. Wajue wanadamu kawadjangiha, wendru wavoti, wendru wadjangihe. Nerilindiliye. Iyo nde shitru rako mlindani yo nayo. Izo nde rako mlindani nazo. Abege shitrongo azilagwa pvanu pia wantru wazono. Wallahi billahi tallahi, abega ndo ahima pvanu, arongowa amba attention. Wantru pia na watekeleza pvanu. Amba ndo watsoka oharumwa lishama linu amba karisenda. Pia tso watekeleza pvanu. Wala kapvo mtru anambia. Abega sitekeleza pvanu. Abega sitekeleza. Wantru watsozunguluha nao, wangulidziwa, pia nde wao. Pia nde wao. Izo abega zilagwa pvanu. Isufu Mohamed Bwana. Mamadou. Ha? Docteur Shakur. Wantru watsoiriwa wangulidziwa. Ha? Baruani. Wa, tsimwambia ntabana amba Maître Mahamudu, ne, wa wantru wapvolwa amba fo wampihe Maître Mahamudu, ta Maître Mahamudu ahive. Tsimwambia nzo pvanu amba Isufu Mohamed Bwana. Abega mwambia nzo iyo hali, basi izo nde zahidjiri. Kula shitru abega mwambia nuyo pvanu, iyo vrai. Iyo nde mana nregeo pvanu. Ndjeni mwambie na ma wantru na waregee harumwa ezi parti zao. Mana karisuyelewana, ripartageana. Pvapvo parti nde ya lazimu idécide. Wengi wa parti nde ya lazimu wadécide. Pvapvo nsumwambiani wami, en tant que mwana wa djuwa. Wa mabega. En tant que mwana wa djuwa. Mana kapvatsi mtru ashindo nambiya amba, we djuwa la kali ta anipviriya wadjau. Wami ne djuwa la kali. Madhwamana watru, risimstehini, namregeye, mdje mzunguwe wana parti djuwa. Tsena, mwahimu wazunguha, wahandra, nde wao walio harumwa iziba. Nde wao wafungwa, nde wahandra, ya lazima mwadzise mashawiri. Wao wafungwa, nde wahandra, be tsi ndo wa mabega. Nibwe hanyo pvani na wibala. Na hila pvanu ntsibwe hanyo be na mtsaha madji, ntsirenga tsino. Na motsaha shahula, ntsirenga tsili. Yelewa? Pvapvo wahandra, ya lazima ripare mashawiri yao. Nde walio mazibani, nde walio malopitali, walio wawade. Amba warendwa wawade na Asumani. Nde walio amba ne waulawa famiyi zao zipvelo ha kiyama. Wao nde wahandra swaful awali. Mana wao nde idia, i dictature ya wanwa, ya wangia. Wao nde wahandra. Pvapvo wami ntsumshemeledzani madhwamana watru. Wapva en tant que parti djuwa. Mana abega mwambiani. Amba izo muzilindrao, nde zini. Wallahi billahi tallahi. Mtsoona amba umwiso, busedzi wata wantru harumwa ezi mimbari za djumwa, wamlihidze Sambi. Izo nde zabaki. Abega mwambiani zo, vous avez vu, mtsozona zini namwambiani zo. Na ika Azali kenda rendre ha mwidzi, aiba ezi voti zini, awa salimu amri, alawa, au Mwezi Mungu amhatimisha. Mtsowona, wana wa parti Juwa, abegatso djamtreni zingofu matsoni. Nimwambiye na mamono. Na wami tsatso pvendza namwambiya na mamono. Mutsowona. Wallahi na billahi na tallahi. Na ika mwona Azali arenge voti zini tranquille, calme. Dunia imkubali amba azirenge ha umakinifu na utulivu. Wallahi la andwi Sambi kasilaba utapaka 2029 ipvire. Na ika baki dunia. Introngo yadunga pvapvo tsena, mutsoona namna, mana pvapvo e parti Juwa pvapvo ifu, kaipvo. Badi mtsoona, wantru wamonge harumwa ezi mimbari za djumwa, waamrishiwa, wangiye harumwa ezi mimbari za ezi djumwa, wahimlihidza Sambi, vous allez voir. Vous allez voir. Iyo mtsoyona iyo. Wami tsi ndo walo warumwa amba wasumdeli ya Sambi, wabuze himlihidza. La. Wami namwambiyani ntrongo yini kwezi watukufu. Amba mtsoona. Mutsoona. Amba Asumani ahirenga imaha yadunga, asimalidza, izo za lazimu asifanye. Nde ukamba na ika rirongoa amba karisena harumwa ezi voti. Azali apare ezi voti zini halali. Wala wanyu mrongoa amba karisena kamshindi mwafanya rien amba mmenye voti. Kamshindi. Wallahi na billahi na tallahi. Kakarenda harumwa voti zini kamshindi mwamenya voti. Abe kasumwambiyani pvani. Na ra dunia pvani ritsozona. Ritsozona. Mana entrongo ya handra, Azali asijua, ama msiriya. Iyo nde mana mtriliya ntisidzo. Ama mtru atso contester ozi voti, asifungwa maha 10. Basi Wakomori piya watsolana wanyu wasi contester. Wanyu weke tsi nde mtsola wao, Wakomori wahibiwa, pvapvo ezipva piya sojaya. Tayi El Maarouf ne tsorengwa ifanywa zipva. Pvapvo Azali afanye shitru iyo, mudja mwirenge wanyu, nde mrisidzao pvapvo ya maraeya. Mrende hado mtsuzi, usibubu wa ezi ntsuzi. Mrenge ntrongo ya Azali alapvao, mudja msi wambia warisidza maraeya. Na pvanu ndo pvwani ya lazimu ripare, pvanu ndo wahano swafi, rimwambia amba Azali amba risija, na wasi risi contester voti zo iziba, rifunge piya. Weshi no rifunga piya mamdjini. Iyo tsi nde ndziya kamwe ya lazimu ripare. Iyo nde mana kwezi watukufu. Ritsaho rimwambieni pvani, amba linde shawiri labaki, mutsozona, mutsoona amba linde shawiri la moja lidjo bakiwo. Lishawiri la igrupu ya Mwawiya. Yakoheya harumwa ezi mimbari wahimlihidza Imamu Ali. Vous allez voir. Mutsoona amba Asumani atsohedza wantru harumwa ezi mimbari za djumwa. Neka rumbi nafasi. Yabaki nde iyo. Wahimlihidza Sambi. Mutsozona amba harumwa emikiri ya djumwa, ne Sambi nda atsoka wahilihidziwa. Neka rumbi mtru nafasi. Vous allez voir. Iyo nde mana rimwambianiyo. Yauka amba kapvwasi mtru kasuyelewa izi trongo za shanji piya duniani. Komori tu nde mlo shidzani. Kwelu kamsina mwenge, wala kamna mwenge, kamsina télé, kamsuona zidjiro duniani. Mwanadamu weshengedza nde zile uzonao. Watukufu na mpartage be wasilawa. Na mpartage be pvanu pvwa wantru walo kawasa pvanu pvwa onehwana. Mana wao nde wenye ezi média. Pvanu wantru rwanaona wao, wao nde wenye ezi média. Watsahao média zao, kula suku, wapare mpesa, harumwa ezi média. Wao kawatsokubali ralawa harumwa taabu zini. Na mpartage. Be wasira na mbawalawi. Na mpartage wantru wangina wangiye. Na mpartage. Yelewa? Pvwa wanadamu walio pvani amba wa ma innocent, kawasijua izo pvwano wapvingwa. Wallahi na billahi na tallahi. Pvwa wanadamu walio ma innocent. Wamna hiwaona ma ya Turabi wa Kasim. Rahimona bweni la présidence ti Mbeni. Tsuono wantru wao, watikwa tu wasandresi wa qualité zini. Mori maguniya muhogo. Kawasijua, ya mashawiri kawajua wantru wao zipvwangwao. Wao wasendra tu. Yelwa. Pvapvo wasirahi wona wa mayatru. Waelewa wamba kweli waswana mbwana. Maesha ya wana wadje yake mema. Na wasi risuwambia pvani. Amba hewe. Hewe. Abega rangwana ombwana zini. Abega kaparo ka telefoni pvani mana. Asira na damu amba wawe konimbe, konimbe. Kinyume amba abega dato wao. Wami neka nsilagwa pvani nsilagwa halali. Tsimwambia namba wami. Wallahi l'adhwim. Tsi mali nde somto Azali amba kule 20 euros, 10 euros, 5 euros. Neka ritsaro mreme Azali kudeta. Iyo ntrongo ndzima, iyo nde tsaho mali. Be ziroho zatru nde sotsongesa wa Azali alawe. Roho za kweli, rambiana kweli. Yelwa, mana mneka tsimi pvani sirongowa, nisirongowa pvani, wa mabega, basi no subutu mwambiana mba rangu mbwana zinzandrisa, tarwaswili leo, wamna mwambiani, neka pvwa wanadamu watowa mali nyengi, harumwa mbwana zintsiria, wami tsisina mali, beka pvwa wanadamu watowa mali nyengi, neka tsisi wa handra wa pvili, pvapvo nsumwambiani wanyu mfanywa na triko, mwahiwa pveleha Komori. Wallahi l'adhwim. Neka pvwa mtru akubali, atowa mali nyengi. Harumwa mbwana zini pvani. Razidunga rangu ramdunga Asumani. Kapvwa mtru atowa mali nyengi wami. Nami tsitsodjuwa na rungwamba wami, niswana mbwana, tsasa wana wantru walo shipvani. Mana nguvu zangu tsizandza umwendze. Tsa umwendze. Pvapvo tsisa wana mtru afungwa, neka pvwa mtru atowa mali nyengi mbwana zini. Wami. Wami tsike ntsina ira ule 20 euros, ule 20 euros na itsangulia na ibuza na irenga na hila. Neka pvwa mtru atowa mali nyengi mbwana shipvani. Wami uhisabu amba tsi mali na itowa na mokentsi, yo itsozunguha dans 10 000 euros. Uheya. 10 000 euros uheya. Pvapvo nsumwambiani, 5 millions uheya. Pvapvo ntsani mwenye seni watukufu. Na izo tsatsi za bêtise. Izo tsi bêtise watukufu. Yelwa be. Pvapvo leo rahiwona wananya, wadja wahimi pvani, wasihima pvani, amba wakati ridjuwa amba vote dju pvapvo. Omwe, Wakomori wontsi pvapvo rwatikidza djukuma lawo. Mtru enda tse bulletin hadjidaili. Be na ika karenda. Pvapvo namrenge dhwamana, mrambiya mamsumrema Azali kudeta lini, mumtowe. Mana wasi pvani yatru trongo, ritsaha Azali alawe. Ritsaha Azali alawe, karisi mo re groupe yanyu. Irongowa amba Azali ahilawa, ndeni dangi yawo, mana ndahale mrongo wawo. Neridjuwa amba lazima Mndzuwani nde yaka lazima atawale 2021. Namrambiye, mwamorongowa msirongowa amba pvale, mna trongo amba mtru atsomrema Azali kudeta. Atsoyelewa amba waye nde ya adui ya intsi. Wasi karisi pvapvo. Wasi risidjuwa amba lazima imizi irurumuhe ilawe. Na imizi nda Azali. Wasi ritsaha Azali alawe. Pvapvo namrambiye heli, karisenda harumwa voti, namrambiye heli mtsomtowa Azali. Namrambiye. Mwona amba risudunga unyuma hanyu. Risaru mtowa Azali rasa kapvwa ngiya voti. Beka mdjorambiya amba pvale msizi hata isuku ya mashuhuli. Wanadamu wana mashuhuli, muzi hata idimanshi ya mashuhuli zilo zipihwa, wanadamu walawe wasenda mashuhuli nini, pvo mwende mwatre karamu, na mlishe ya mafitsi. Na mlishe ya mafitsi, watsi risumwambiya direct. Mana ridjuwa amba kamshini mwamenya voti. Ridjuwa amba kamshini mwamenya voti. Na ika kamusi harumwa izi voti, kamshini mwamenya voti. Yelewa? Leo pvani, wanyu, mna haki mrongowa amba risenda harumwa izi voti. Mana mwamola wa mwamotsa mwende Komori msenda. Wa mabega ka kweli na ntriye mundru wangu rina. Ndzuwani. Muone. Na ntriye mundru wangu nione. Wasi halini rina utungu. Risidjuwa, na ntriye mundru wangu rina Ndzuwani nione. Amba wallahi l'adhwimu ntseregeya Maore. Wanyu wale mdjo Ngazidja, mregeya Farantsa, abega na ntriye mundru wahe Ndzuwani muone. Amba direction na kwaidzo wadenga dja. Watukufu, nampartage, nampartage video, nampartage mtezi j'aime, namtafadhali. Là, on est clair à parler clairement. Leo wa mabega na nteri na mundru wangu Ndzuwani. Muone. Muone. Iyo nde différence ye combat yini. Azali asijua mtru awana combat yini na waye, ayi wana haudziro, asijua na mtru amsaidiao. Yelwa. Kumsalamu watukufu. Jesu yana mkaribu. Azali asiro tsatu. Ayihima asiro tsatu. Na wantru ari kawasari na riwa voti. Kawasari na ramshinda ari wa voti nga. Renda rabahatisha. Kula ukwaisha asiro tsa na uwandrisa kawatsa renda. Wana zangina. Mwananya na rongo. Watsena zitru mwana one kausela. Rongo chef. Baba. Sana kujutire mafoto, auli osaba ya. Mbo paka lundi. Chef rongo basi. Kapta bwana, ndo para mafoto numérique. La, ti, jipaka Mamudzu. Basi, mshana, mshana, basi. Sijo. Chef rongo, ukia tungu na, ni zirongo bani? Harumwa izi voti nde kila mtru ali na ntsimbu yahe lazima ipvinge. Pvani, yani, wanyawani, tawasi karisuwaelewa. Wode ndo na haki, mana siku ya vote nde siku ya lazima, kila mtru apvinge ntsimbu yahe, wopvinge upanga hau pvinge. Ehe. Azali amba, waye atowa caution na asiri towa caution, sula na pia, afanya masera. Wo kawasielewa, kawapvo pvapvo. Wo kawapvo pvapvo. Na vote ndo, ngondo etsonge harumwa vote ye lazima amba hazalala, immédiat. Ehe. Mana pvapvo kaweka para, aribia wasikara para lazima ulale pia, wa, uka kweli, beka chanwa wakasenda. Arika wasenda, wasilinda te siku ya vote wazimengi. Wo mamunafiki. Wo mamunafiki. Oui. Nkatsenda harumwa vote, wodo kwano hakili ona international pia wasiwona. Ka kila mna sijo panga he siku iyo. Wanu wana, watwamia maeni maondo. Wanafiki, unu unafiki. Wape uswafi. Neka watsamba wabaki amba wamtowe Azali. No asili wenda harumwa vote, bo zo tsi kweli. Mana siku ya vote, yo siku ya mbaha. Ka kila mna sijo panga wa, Azali aibie aone. Iso mwanadamu swafi, yani suona swafi ambane, na wantru wani, wo utaka risijua ya wange usitwani. O watsaha wambe Azali vote zahe, wajo kentsi wala gwe malambe. Na wasi karitsongera la gwatse bani. Wajo kentsi rilinde de 2029 ibo. Na wantru watwambi, waparo watwambi. Leo kasina tanu ngo wasi kia makoteo wehiya no shuka peo kana tanu ngo de fanya. Wasiria vote mluziria. Ne yo siku ya ngumra sirikali tawasi lazimu kila mndru ajue amba leo siku ya vote leo nde siku ruhala wa ubani. Harumwa entsi. Yani mtrahi wona, mtrasona swafi yani vraiment mba. Wasi karisina tanu wale kasiri Allahu, ushikidza djendo lahe tu Azali wala obo, be kado wantru swafi. Ha? Oyo sinema ndo efanya. Mtrasona tu. Ari, wantru kawasenda harumwa vote. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na warongwele ka Azali watseme awapvezi marke watia maboshoni. Waja rongwa malambe. Be vote. Ndratowa marke zahe anti harumwa vote nda ibi yotu yo la. Yani, wao pia ndrongo za u exprès wanadamu, de kawasisa. Na warongwa mba basi maraya na ritowe mpesa zao, wantru, mon frère, rongwa sa, mwananyangu. Rongwa mwananya sa, urenge canapé. Na mrenge sa, ntso mrenge lidziani. Na mnambie tu yo mwitsa onrengeledze. Na mwangalie mwitsa, mnambie madeini. Na mwangalie kamtsojua mwenda wangina. Na mnunue de ha mwananyanyu. Na mundzise zi prix ka wa stambu. Yelwa. Pvani, i ajali bwa hano eliyo. Wa wananyatru pvanu kawasuona, amba lazimu utawale mwana Mndzuwani, 2029, ha? Utawale na mwana Mwali, 2044. Mana Mndzuwani irenga lazimu Mwali aje arenge wajau paka 14, ha 14. Wo kawasi pvapvo. Wo pvani djeli wako kentsi watwalia. Yo pvapvo ya 1890, zo ntraru. Izo vrai, zo original. Swafi izo, zo shitru vrai original. Wana Anglais za salia be rasa karasti ya pvanu. Ehe, na ide ule. Ya, iyo ilo moni pvapvo, iyo 990. Bolele hule 1490. Ewa livraison yatru. Naringalie mazefsa. Ari mrenge ya 990 iyo. C'est bon, risurenga. Narenge kia mwananyangu. Narenge. Reireka pvao ntso mtolea mwana shitru pvao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Tapi, tsina. Nsulinda basi. Ok. Livraison. Ayi. Basmati. Ntso sa, ntso livrer basi. Namshi, ntso livrer. Kapvwasi tamu, ntso livrer leo. Ntso livrer leo, kapvwasi tamu. Watukufu nampartage, nampartage video. Nampartage, nampartage, nampartage. Narje mazefu. Yelwa. Basi wananya, kartso djuwa rakubali, rarongoa amba ne, risenda ramenye vote, watukufu zo taabu. Mwana amba leo ma journaliste wakaja wengi mana wana ma journaliste wa ma corrompus. Woka wasarina rwa voti. Waka wengi sayi pvapvo. Hewe, hewe, kamtafadhali. Kamtafadhali, raeledzana, raelewana. Be, ndrongo zini sidjana taabu mwiso. Yelwa? Msirenga gris iyo ne? Iyo na ini. Basi, mandza sikomo. Na pvo na zile zilo moni hule. Pas mal ça. C'est très joli. Ntso sana ni livrer mon frère. Mwananyangu. Iwa mashini kaisikiri. Des problèmes. Bora ntsumfanya ntu 900 tu. Kila moja alime 450. Voilà. Bon, c'est toi 90 yontsi. Mashine ka sitio ikozo. Vavo lazima nilive. Mana na hili vavo, je peux t'assurer, na yuna nunua wako, je ne fais pas. C'est vrai ? Moi, j'ai rien. J'ai acheté un truc là-bas à 400. Dis-le, les abacs, je me connecte sur Twitter. Wami sango mana dzifu wamini. Be wa madzatsi. Wala sina espèce. Ndo wala mwenye ngani ila masali velo ayi. Wala shiku vacances vani. Abe, djana ulive vani, mwezi wa ifa djana ulive. Naam. Djana ulive vani. Mwezi djana ulive. Ewa, itsokiri. Ntso pointe la nuit. Kapvwasi tamu. Pvao ntsife ngapvi leo? Senda, djana ulive ti kata ulive. Ndrenge 600 lishe 300 ne. Téléphone yangu ile tsa kule. Ne kusta mbi mangavu. Hein? 600. C'est bon, hein, ntsirenga 600 lishe 300. Il fait divisé par deux. Deux, 450, 450. Ok. Etsi djuwa machine, tsika tsambilwa amba, saisie, tsika tsambilwa amba namba itso djuwe, fanya, c'est bon. Ntso djuwa nuhire neka itso fanya, après ya irengelea trois fois, deux fois. Nakolinda i contrat. Ah, wa. Refusé, yara. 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 Bon, mwananya Naswir Abdou, Naswir Abdou. O, usindzisa amba ne, Abega réfléchit un peu sur ce qui se passe en 2019. Nisipvendza nwambiye, amba pvuka mtru akwerwa Ali Bongo, Gabon, 2016, aibiya, tapvufu wantru waili, au wana wantru waili, aibiya, même chose, morde hala zala aibiyao. 2019 iyo kamwe uirongoao. Ali Bongo, aibiye zivota aubuzu au wana wanadamu 30, Gabon, 2019. Est-ce que 2019 yapvira Gabon, nde yapvira 2024? Vapvo tsodjo unambia ma Gabon tsi nde Komori. La. Nsubuza nwambia ma Gabon tsena c'était pire que Comores. Mana président wa Gabon, wakarenge pendant, warenge waina bahe, pendant 55 ans, maha 55. Tswana dja, wo wantru wenda harumwa ezivoti, turuini zahidjiri, tsi nde zahidjiri 2019. Zahidjiri turuini, tsi nde zahidjiri 2016. Naritafadhali. Rieledzana. Yelewa, tafadhali. Leo, usirongoa amba uli felki mwogo leo, meso tsola felki mwogo. Au wahili piha, ulishi harumwa congélateur. Felki mwogo le meso, wahende lipiha, litsoka morde la ka leo, namlishe hadisi zanyu zo. Wami déjà tsi réfléchisse. Nisielewa amba 2019, c'est pas égal à 2024. Zitrongo pia za change. Momo, 2019, tsi nde hale pvwaka zaka. Pia harumwa dunia. Il y a du changement. Il faut accepter ça, qu'il y a beaucoup de changements. Yelewa. Il y a déjà du changement. Et beaucoup de changements. Udja nambia amba hala zala renga gwa ndzima. Zitrongo asifanya 2019, katsodjo zifanya 2024. Izo tambo. C'est bon. Yelewa. Izo tambo. C'est izo tambo. Usielewa amba 2019, mwangalie ta Azali surwa yahe. Hala ka 2019 tsi nde la alo pvanu. Mwangalie zinkema ko zirema. 2019 tsi nde la zirema opvanu. Mwangalie imo laguwa. Mwangalie pia. C'est bon. Dzina ntsitia mani? Hassan, A, 2 S, A, N, E. Hassan. Echati. Hassan. Echati. E, C, H, A, T, I. Ok. Pasa maiti. Pasa maiti yapi? Quartier? La Poste. Téléphone. 0639, 26 78 22. 26 78 22. Deux, numéro ya pvili. 0639, 19 23 95. 19 23 95. 95. Ok. Naam. Zeme. Kablu basi. Zizo. Zo 80. Usanga moja. So, madza karsti ya tabani. So. Ewa. Ah, d'accord. Ziam. Voilà. Titi yayo yabaki ontso hira ujo libe neka intrini kya. Asi mba nifanye. Mbe ntsufanya 70 kya. Mamadi. Mamadi. Voilà, merci. Marahaba. Ngati, warenge canapé yo ilo, ok, artso bele ya pass night. Isena kamwe. Ok, ewa, be ini hunu. Be wa mwerenga, usudele, warenge table basse hule. Pare, pare place recherche shitu zangi. Zini bani, couleur de na mwanyese Mamadi couleur. Mamadi ngalia. Donc wananya, mwananya Naswira andzisi suala bani. Naswira sindzisa amba Monsieur Abega, Abega, participer à ces élections est une solution, s'y opposer est aussi une solution. Maintenant, il reste ziabe intsile shituna kuitsa. Washituna ona bani mori, be tsiona, mwananya ona suru na kondzisa amba, déjà i trini, i zitrini, wantru wangihwa kwa. Wantru wangihwa, maserise pia ndo wangihwa. Yaani recensement. Ntsipvendza nimwambie mwananya Naswira unu, amba wantru watsaho wapare haki. Bani i opposition yo djeli kayini, djeli rika rikubaliana rika pvwadzima. Pvulishia, rakojo hima ensemble. Djeli rika pvwadzima, opposition iyo. Rakojo hima ensemble. Riwane, ridemande rongoa amba ndo kamba. Rihadisi na Asumani ya uka risulinda majawabu, pvo rikubali amba risenda harumwa ezi voti, risilinda majawabu. Pvo rende harumwa ezi voti ya zizo zilio amba nde rakubaliana, ramwambia, rina furswa zatru, ramdepozea zo, au razidemande ritsaha rambilwa zo, pvo rikubali, rende harumwa ezi voti. Pvapvo, i opposition yatsojua, wazungu ha ndzia ya ukamba, wawane iyo watsoshinda waifanye. Watsahe communauté internationale. Wawambie, amba ndo ukamba rihimi pvani ridai trongo rasa karajibilwa, na Asumani Azali enda afanya wantru wahe, afanya i recensement ya wantru wahe, wasi wantru watru, kawafanywa recensement. Yaani iyo haki ya handra kamwe, amba ya utsongesa, wantru wangiana kamwe ozibani. Pvulishia zo no hambia ukwezi. Asumani alo dzama, afanyisa wantru wa i recensement, déjà wala karipvarasa lijawabu ya zizo rakaza, rakozitsaha. Pvapvo, ina bahati, wantru wajua waregee waresansewa, pvasa. Mana watsojua wadai, amba basi risenda harumwa ezi voti. Risaha, recensement zibulwa pvasa. Nipvulishia mwananya Naswiru Abdu, Be pvanu mwanadamu we zungu ashtwa i haki yahe. Tu veux rentrer là-bas ? Mamati? Utsodjuwa be uwe. Mndru buwa uitini, enda tu utsoshinda labda. Donc, wanadamu, wo wania wapara haki yawo. Pvale wantru wopvendza umshendzi, wantru wamtriye doyi harumwa halati. Ayi, pvapvani mnya unu rahatisa marsili na majawabu. Na wayenda afanye zi recensement zahe. Pvapvo raishtaki trongo iyo, il faut Asumani ayambilwa amba lazima uregeze pvasa, wantru wanu wakubali wasena rwe zivoti, be lazima recensement ziregezwa pvasa mamdjini. Yelwa ha uzuri bako. Be wananyatru wani. Na pvani lidambi la handra wo ndo walifanya, wanika wasarenda harumwa ezivoti, pvanu wo wasidjidjuwa ha uzuri amba wafanya dambi. Mana lazima wambiye wanadamu amba namwende mwa recenser, na wasi risidjadiliana, na hika rikubaliana amba risenda harumwa ezivoti, risenda kari haraya kula trongo ritsomwambianiyo. Be lazima mwa recenser. Na mtafadhali. Naswiru na mtafadhali, Naswiru Abdu. Ewa, marahaba Said, Ali Said. Donc, pvapvo wananya, barnamaji moridezizo, lazima opposition wahime wadjibaze pvapvo. Pvapvo entrongo ya handra waidjibaze pvapvo. Pvapvo tayile warongoa amba watsotsampua voti, na pvapvo wadjopara mwa fursa wa haki. Pvapvo wadjozungwa ndzia ya ukamba wana haki. Yelwa. Pvapvo wakati zizo tsena, neka idunia kayahima, pvapvo raidjohima amba izivote risisitiya mtsanga, mana ritsara vote na wasikara recensewa, pvapvo ripara ishisa. Yelewa, trongo zini pia zopangwa, zopangwa be zo kazidjibeleha, be wantru wanu edjo kentsi amba karisenda harumwa voti. Mwananya Naswiru, tsilagua hadisi ya recensement iyo. Na wami rangu hale Naswiru, nakorambia wanadamu pvani, amba he, narende ra recenser. Abega korongoa pvani. Be djilangu, tsi nde la Barwani, wala tsi nde wantru wawo, wantru wawo nde yakalazimu. Uyelewa? Pvapvo ntsifikira mana Naswiru Abdu ukomanse unielewa. Yelewa? Wantru rina, wantru watsopara droit, watsokana haki. I recensement yini, neka rikubali amba risenda rikubaliana pia, obligé, trongo ya handra wantru watsoisikao nde iyo, amba basi risenda harumwa ezivoti, be lazima pvurege wanadamu wa recensewa pvasa. A pia, pia yawo. Be pindi karisenda harumwa voti, karishindi rawana amba pvurecensewa wantru. Pvapvo yelewa Naswiru zo abega zirongoao, amba mtsilagua tu. Karibu madame. Ewa, rongoa be ntsoangalia kabasta. Nakotana angalia mwana, tini ni mwana na tabu mtiti, wone tari makana pe hadi. Dewani, yuwadi, wa vitru wao. Hein ? 75 euros, ta 70. Donc, wananya watukufu kwezi. Iyo nde imana amba wananyatru wani, wao kawasa trongo zini, wana ukaidi na uguguru, wana uguguru. Yelewa, mwanadamu udjo zungwa trongo, adjibi haki, aparana haki. Pvanu ndo wakati yakalazimu ridje rihime wontsi. Rongoa amba risenda harumwa ezivoti. Risa wantru wa recensewa. Bwana uwo, enda recense wantru wahe, rasa karipva majawabu, ridéposer trongo amba ritsaridjibilwa. Lazima rirenge communauté internationale, ruwasikidze na wao rapvizizi halati. Ruwambe amba ritsaha, rirangeana, ridjuwe. Yelewa? Iyo nde mana mwona ulibwidzi la Azali, kalisibaki Komori, kula le ralitralao, mana Waye asikika mwe kaltezini. Amba atsopvendza wantru wasende harumwa voti. Yelewa? Wananya namtriye zi j'aime mwampapvi mprotégé vidéo, mswilishe tu, namtriye zi j'aime, mpartage, yelewa, rieledzana, rike harumwa kweli, na haki. Vapvo ntsudjo soma mwana message tsuwani. Mwana message tsuwani, nampara, c'est très important mwana message unu. Très important. Tsipara pvanu, même mtru aitowa, afanya ye message ini, article ini Mwezi Mungu atsomsaidia ka Mungu apvendzi. Wantru wafanya ezi article zilio amba za kweli, za ubinadamu, Mwezi Mungu atsowasaidie. Donc wananya, nisisome article ini muivulishiya uzuri. Labda na wazungu watsokiya. Wazungu watru walo Farantsa watsokiya. Les risques des élections de 2024 aux Comores. Ceux qui croient que Azali va faciliter ses adversaires politiques pour le battre se trompent, se trompant énormément. Se trompant énormément. Azali a fait exprès de détruire les institutions du pays. Avec cette stratégie, l'opposition continue de bouder. Et finalement, il continue à se pérenniser au pouvoir. Un état de droit ne peut exister aux Comores tant que Azali est au pouvoir. Watukufu namvulishiye, c'est très important. Car c'est lui qui a tout détruit. Azali pille les caisses et voyage tous les jours avec l'argent des contribuables pendant que nous continuons à dire qu'il n'est pas notre président. Écoute bien ça. Azali se trouve dans un impasse. Il a peur de perdre les élections car il sait très bien ce qui l'attend, ainsi que sa famille et ses sbires. Et sbires. Ce qui fait, il va continuer à jouer sa fourberie de manigance et l'opposition va lui faciliter la tâche en lui laisser seul ou avec des faux candidats. Écoute bien ça, namtriye zi j'aime wananya. Par contre, face à un candidat crédible, soit il sera éliminé dès le premier tour, soit il va tenter de faire les mêmes bêtises comme 2019. Et c'est là où le peuple souverain aura le face de lui affronter physiquement, puisqu'il a voulu voler. Croire que nous allons bloquer les élections le jour J, mais pourquoi on ne l'a pas fait depuis 7 ans ? Seul un affrontement légitime de la population contre le régime criminel d'Azali, que le régime chutera et le vraie possibilité de créer cette situation si l'opposition s'est présentée et que Azali veut voler la voix de peuple souverain. Croyez que Azali est plus intelligent et plus fort qu'un pays entier reste le pire connerie des politiciens comoriens. Watukufu namtreze j'aime. C'est très important. C'est très important cet article. Important. Vraiment. Uwo mtru alona shitswa kwezi. Nde atwalia afanya mwana article uwo kwezi. Watukufu. Donc wananya, musona, wantru wa Azali tsano wasidja pvani, amba rilemewa na discours za 2019. Na mwende, mwangaliye, amba wantru walio amba ndeka wasena harumwa ezi voti. Mwangaliye amba wantru wa Azali wasiwa contre, mtsopara amba non, kawasiwa contre. Na mwende mwangaliye harumwa ezi discours zao. Na mngiye mwangaliye amba hale wantru wa Azali na maserise wako mcontre Abdallah Agwa. Nde hale wamcontre wo, mori nde hale wamngiya harumwa ezi video za bega. La. Na mwangaliye wantru wakofanya ezi trini pvale. Wantru wakale wo, na mwangaliye ezi Facebook pia zaka pvale. Na ezi page zaka pvale pia. Mwangaliye amba muono wantru, na ikatsi nde wasi, nde riremanao. Be muono wantru wa Azali, wangiya, wanaona wantru walo haramba, kawasena harumwa ezi voti. La. Wantru wa Azali wa calmement. Wasilinda tariki amba karenda harumwa ezi voti, bo mkomanse ukiya mafumbo. Bo mkomanse ukiya ezi lihidzo. Bo mkomanse ukiya, voilà. Parce que on est affaibli. On est affaibli. Iyo nde mana wananya watukufu. Abega mwambia no pvani, Mandela kabaliwa shipvana ka leader ya wantru wadu harumwa 24 ans na dictature yaka. Mandela wantru wahe kawaharasu kwamba kawasena harumwa voti ya za dictature zaka. Kweli wanyu nde yaka lazimu mdje murisome, wanyu mwaka hale. Kamal Shuma, na ambani, wazimbidzia lipuhu, wazimbidzia lipuhu, puhu la Azali lo pvendza lizimbidziwa, le puhu, Kamal Shuma na Mradabi, wamzimbidzia, ika c'est pas 2007, c'est pas 2009, Asumani arenge, sans problème, lipuhu lienshi pvapvo ta lilawa, puhu lo pvendza lizimbidziwa, haluhuru silishiya lipuhu. Ramzimbidzie ba mpuhu. Ha? Namrongowe rena. Wananya karisi rasa karakinaya. Même si mwakomidzwa mpindiswa na ngondzu nkundru. Na wasi karakinaya. Wasi rajua mpira utezwao. Karakinaya rasa. Namuyelewe, imitihani irilindrao tsena mbeli hoho, narielewe amba ra masiwa mararu. Mtru kasitezesiwa mtezeyo. Wanyu mrongoa amba karisena harumwa voti. Meso pvwamoja mwana Mndzuwani 2029, haluhu msinambia amba mtsokubali. Mana déjà mwaharaya amba kamwakubali amba Azali président. Pvapvo isharia ya Azali msidja amba kamwaikubali. Na wasi déjà rila harumwa ezi voti 2019. Wananya risifanya halatwi ndziro. Hewe risifanya erreur. Mwona amba kamshina mwanyesa ta wa Komori wayelewa mana kamsarina harumwa ezi voti. Be mwende musumsika de razida. Mwende msirongoa amba mkamfungwa 2019. Musirongoa ntrongo yalo. na mwebulie wa Komori, mwenyese ya mavuna yaliyo neka karina 2019. Amba ya mavuna itini. Pvanu wa Komori jusqu'à maintenant, wo wasilinda mavuna. Na ya mavuna ya Komori, mavuna ya handra. Lazima Asumani apulisiwa. Pvapvo lazima mdje mu expliquer wa Komori namna tso mpulisa wa Azali. Lazima mdje mu expliquer wa Komori amba basi karisumu expliquer ani be rina stratégie, be risumwambia na Azali kasika. Risumu éliminer. Elewa? Iyo nde mana kwezi wananya tukufu. Iyo nde mana regea uri mwambiye namba ne ha utukufu wanyu. Mwana yesha Mbeni fikiri yeshelea fete. Wawe mwana wa Twani. Pvanu ndo pvwano ruono ma wa Twani. Mana lawama zini pia, hale murtikisa wasi rimwambiano amba naye, na ruwafikana, rende harumwa ezi voti. Neka msirtikisa lawama leo. Lawama zijao za bada meso, zo sija zanyu. Sabu mdjuwa tsiyo. Leo msona lada. Be lawama za maranya sija zanyu. Mana maranya wasijoka harumwa haki. Wamwambiye namba, borwa mkamurilishi rende harumwa ezi voti. Mana neka msiziya maranya amba wasena harumwa ezi voti, pvapvo kamsambiye ta maranya amba wala upareni. C'est impossible. Lazima maranya wende wavote, waibiwa voti zawo, walao mapareni, wadai voti zawo. Iyo nde namna wanyu ma leader ya lazimu mfanye. Be wanyu, kamshindi mwasisa maranya pareni, abe ngamdharauni. Na yadunga, madza maranya wa Komori, wawo hisa walemewa. Na zadunga pvapvo, kamtsorambiya, wanyu mana madza déjà groupe yanyu. Iyo kayisitaha kudeta. Risumkiyana harumwa ezi télévision zanyu. Wasi ritsaho marina harumwa ezi voti, nde rabuza wa mabega ndrongo amba djabu kana Asumani akopvulwe shitswa. Na tsoirema, na maba. Yelewa? Be wanyu msirongoa amba kamtsaha hata kudeta, msibuza mrongoa amba wairemwa kudeta, wana wa Asumani, au Yusufi Djad wahirenga wo sawa na Asumani, wanyawi. Abdallah Gwada mshindana ankili. C'est pas possible. Mais c'est pas possible. Mais c'est pas possible. Azali atsolawa jeshi. Mrema wamba ka lazimu aremwa kudeta. Mrema wamba ka lazimu rende harumwa voti. Moshino sana dama bareni. Imto Azali nde ipvi. Iyo nde mana kwezi. Nasoma ye article iyo nirege pvanu nimwambiyeni. Amba ezilawama piya zidja zanyu. Mana, wallahi billahi tallahi. Mana wa mabega tsirongoa. Karayelewana rena harumwa ezi voti. Rayenda pvwa harumwa ezi voti pvapvo abega Azali ahiribiya, pvapvo anihentsi pvao pvanu. Anihentsi pvao pvanu. Be neka mumlisha Azali karibiya. Wala kauwa, wala katrini, Azali arenge tranquille. Pvapvo namkazane wanyu mwaramia marisena harumwa ezi voti. Namkazane, namkazane, nemkazane mumtowe Azali. Iyo nde mana mba lawama zini piya zidja zanyu, zidja zanyu. Wanyu mrongoa amba karisenda harumwa voti. Tôt ou tard meso, lawama za Wakomori piya zidja zanyu. Na mwaibuwa hanyo mswambiya Wakomori. Wakomori watsu mwambiana amba msibuwe hanyo zanyu. Mwatsorilisha rende harumwa idroit yatru. Rende rivoti, Azali aibiya, pvo rilawa mabareni. Be leo pvanu karina harumwa voti mdjo risisa mabareni. Kamshini mwasisa ranya pareni. Une fois karenda harumwa voti. Pvapvo zidjo baki wo lawama zo zidja zanyu. Lawama zo tsidja zanyu, mwananya Naswiru, résultat katsodjuwa zaka sawa. Azali ahirihibiya, na ahipara mwenyewe, kakarenda para, iyo tsi sawa. Iyo tsi sawa. Iyo tsi sawa. No tsitsodjuwa na ukubalia parti yo pvapvo. Mwananyangu, rahenda harumwa ezi voti ridjuwa amba Azali arihibiya. Ahibi. Ye, mwidzi ahiba na mtru arenga shahe, yo tsi sawa. Na mtru apara shahe, yo tsi sawa. Impossible urambia amba zo sawa. Rahenda harumwa voti na karenda. Yelewa, trongo nde uyo, yo tsi sawa. Azali rahenda ahibi. Yo tsi sawa na nahika kahiba. C'est impossible. Mana ahiba, nde wasi ritsodjo rihime ridai, amba una rihibiya. Basi neka kahiba wadai hapvi. Wadai hapvi. Mwananyangu Salma Swabah Edin, ha utukufu waho. Ha utukufu waho. Kwezi nsustehi. Nitsanu hambiye, kwezi ha utukufu waho. Usinambe amba tu as raison. Mais Azali, il a tout changé les constitutions. Iyo tsirongowa mara nyengi pvanu. Wa mabega kesi kamba iyo tsaiyelewa. Ali Bongo pia waka change. Wantru wo pia watolwa waka change zi constitution. Wakati wa upara. Wakati upara. Yelewa? Wakati wa upara mayangu. Yelewa? Na tafadhali Mwezi Mungu audjaanliye ha utukufu waho. Merci. Ewa. Ewa, tsa direct bana. Taxi bombo. Ah, rasazia. Donc, mwananyangu, Azali achange pia. Ye risumlisha ribaki tarehe paratse 2029, ridje rirongowe pvapvo amba Azali achange pia zi constitution rikentsi. Raipara 2040 au 35, namna nde uyo uyo. Ha? Karitsozungwa ya mashawiri. Na mashawiri ya handra, nde uyo wendra harumwa ezi haki. Wakomori wendre, endra wadhulumu. Na wasi risu amini amba 2019, c'est pas égal à 2024. C'est pas égal à 2024. Wallahi la andwi mbe mwananyangu Salma Swabahu, usijua amba bega na haki. Be déjà pvwa wantru amba wao. Mana kula mtru ana wantru wahe. Pvanu wao una wantru wao déjà amba wao wahirongowa usielewa amba unu nde wangu. Kutsotsaha wangia wanamua haki, waelewa amba ini haki, wajua amba kweli. Ehe, Azali apvingi 2000, kashina tolwa. Risibaki, raipara 2029, constitution nde uyo uyo ya Azali, nde zina change, risifanye je. Risumzimbidzi yatse 2029. Haya Azali, na Lukman na mrenge mwende. Raipara 2035, trongo nde uyo uyo. Risalimu amri rizimbidze toujours. Wallahi la andwim. Wallahi la andwim. Be mwananyatru Salma Swabah. Usikamba usumwenga begatu. Be wami nsujua kwezi amba usuelewa ha uzuri zo nizitekelezao na wo suona amba kweli. Raharwa haki. Djapvo kana usuelewa amba una wantru waho nde wahirongowa, uyelewa amba iyo nde zi kweli. Be usielewa, je te le jure. Wallahi msafu. Be usielewa amba iyo usielewa. Yauka amba karishindi ramenya voti neka karenda harumwa voti, yo usielewa Salma Swabah. Usielewa amba kusujua wendo wamenya bulu, mana nsurongowa mori mtsamudu. Wendra tere ya bulu ya hombo, kakwapvinga ya masporteri yaho, wendra tere amba usingadza, kushindwa wamenya bulu tere pvapvo. Mana magardien yahima kamo mlangoni, kushindwa wapvira pvapvo ta wangio wendo wamenya bulu. Kakusi terrain. Izo tsi kweli, izo trambo, nibuze nimwambiyeni na conséquence zidjo rema wasi. Wallahi l'adhwim, be wawe Salma, au wame Abega, ritsohima pvanu amba kariswenda harumwa voti, au kavoti, ukuwahisha umone swafi mwananyaho. Hale enda voteo, anunulwa enda voteo, mtru wangina. Na wame Abega nimone mmango au wananyangu, wami. Une fois tsirongoa amba karisenda. Rende rawaone harumwa parti zangina. Wenda masandukuni, wapvolwa kilo ya ntsohole, au kilo 2, wenda masandukuni. Pvapvo ndo wadjema zatru rabuzi. Wallahi l'adhwim. Pvapvo, musiswide wana wa izi parti pia, mwaudzu. Izo conséquences zangina zidjao. Billahi wa rasuli. Ka mrongoa amba karisena harumwa voti, tsimono Yasser, Yasser. Nako ka pvanu kula siku. Tsina wandzani wangu wa shinyuma kelo wa parti. Wo wananya wa parti Juwa. Wo wananya wa parti Juwa. Nuwadjuwao. Tsibaki pvanu ta, tsende ona video yakofanywa na Yasser. Arase na gouverneur. Yasser ule wale waiba idhahabu. Na himwangaliya. Tsireme ya matso. Nisiona wana wa parti Juwa walio pvale waili, na wo wandzani wangu ridjilianao. Nisiona wana Yasser pvale. Tsirongoa he. Comment ça se fait, wale wana wa parti Juwa, rihadisiwo, rilaguwao, niwaona walio harumwa itimi ya Yasser. Wamna mwambiani, wamtsirongoa tu, tatsikatsi zilaguwa pvanu direct, tsibaka tatsu wairi Messenger. Tsimwambia, tsiwambia amba, tsimwiri ndo umoja, nde nampara. Mwezi Mungu nswami. Tsimwambia amba mwananya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tsimwambia amba tsiwono mtru harumwa video, ule nde wawe, utsi nde wawe, harumwa ilitengwe la Yasser. Anambia amba dje. Anambia Bega basi wami nifanye ntrini. Na wasi karisenda harumwa voti. Wami napvolwa kilo ya ntsohole. Wami mwana parti Juwa kweli. Be karisenda harumwa izi voti. Pvapvo napara mtru anamba mwana gunu wa ntsohole. Au mwana kilo wa ntsohole atsaha unimsaidiye. Wami fardhu inende. Mana, tsitswenda hasibabu, mana tsidjuwa amba ne, iparti yangu ya pvapvo. Be, wami wasira harumwa taabu na ndza na maondo. Pvapvo itsoka djedje tatsende. Pvapvo mwananyangu Salma. Nidjuwa amba mtru wa mbwana. Mwanadamu uréfléchisse, angalia trongo ya kweli na haki. Mtru angalia trongo ya kweli na haki. Yelwa. Mtru angalia trongo ya kweli na haki. Hale hale hora kwena malekoli. Wami kamwe misie wangu, uwo nde misie iliyo amba no djibiwa na waiswafi. Wirwa Majenga. Wirwa Majenga, uwo ta leo, wami mrenga mtukufu. Basi Majenga uwo, kapvwa suku nakwenda lekoli kako ntsapa. Wami tsika mengoni mwa wahodari wa maths, lekoli. Wami, ula wa CP1 ta CM2. Wami kapvwa mwana shona konshinda Bamba Umtruni. Na ikapvwa konshinda. Ha? Rahika harumwa problème. Solution, résultat, opération. Pvapvo madzatsi bale ikaye, problème yangu hapvale ta ihisa. Na pvapvo madzatsi malidza. Pvapvo tsikentsi tsiruwazi pvapvo nsilinda tu. Mwana lekoli naka, harumwa mathématiques. Basi, misie wangu uwo, nenilaguwa pvanu amba video yatsoikiya. Adjuwa amba pvwa ntrongo zilo amba tsa faible swafi. Faible armée. Yaani français na dictée, tsa faible armée, be mathématiques, iyo kapvwasi mndru. Waitwa asidjidzisa, mais pourquoi? Maths, tsa hatwari, na zadunga pvapvo, tsa zéro. Be yo rongola amba warata. Wo warata na urenga babangu kamu. Yelwa. Basi, misie wangu wo kula suku. Akonimba shitru iro station. Le corbeau et le renard. Maître Corbeau sur un arbre perché tenu en son bec un fromage. Iyo nde ini Azali arumia uyo leo. Yelewa? Mi se wangu wakonimba. Le corbeau et le renard. Iyo nde yakonimba yo. Iyo nde ini ya Azali arumia leo. Maître Corbeau sur un arbre perché tenu en son bec un fromage. Oh, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Azali, asimrumiliani yo leo. Je te le jure. I historia, monsieur le corbeau et le renard. Basi iyo. Mi se majenga wona kodudulwa ta. Mikinini iliyo pia ma, yakokoma. Harumwa mwili wangu. Mikinini ilo mtsimbantsi, yakokoma, harumwa mwili wangu unu. Je te le jure. Mikinini yakokoma harumwa mwili wangu unu. Vavo ami, kula suku nahenda, nakohedzwa tableau. Shitru nde uyo iyo. Yelewa, na vale misie waye, ayelewa mba harumwa mathématiques, yani, alimaliza tu ule problème yaingia hule, atia wana 50 fois combien, wana ntrongo wale pia wahisa. Ba umadza tsimaliza. Je te le jure. Na ifa kamwe tu solution, résultat, opération. Ulawa CP2, tanu waswili CM2, harumwa maths, iyo. Kapvwasi mtru akovenya. Impossible. Basi mwana matso nda ndwinga leo, tatsamini leo pvanu leo. Ha? Tantso shina nkomande ntsohole ya mirwa de komande yo. Na ami tsilawa CM2. Na ami ntso shina numshindi. Je te le jure. Wale msafu. Hisabu zo ntso shina par cœur. Mirwadi kashina nshinda. Je te le jure. Mirwadi. Washimiro ntsi kashina nshinda. CM2 nalawa. Harumwa ununwa ntsohole. Au harumwa ufanye zihisabu zo. Ah, ah. Yelewa? Ah, ah, ah. Kashina nshinda. Na pvao utsilawa CM2. Donc wananya, shitru ntsao niyenyese pvande ili. Pvapvo ami mauku na tsakolala. Na kokatu le corbeau et le renard. Na hiregea, mauku. Na ika tsashinda shitru iyo na isika na irenga shitswani, pvapvo ami tsakwenda lekoli. Tsakwenda lekoli na kotala. Yelewa? Misie akoja tawaswili hatru. Misie Majenga, akoja tawaswili hatru. Na leo pvanu nsumfereshe amana wenda tsongesa, tanliyo pvanu. Harumwa ezi écran zini. Misie Majenga na mtru iro mremla Daumar. Abdumar. Aya, ya, ya. Wodo watsongesa nliyo pvanu. Wodo watsongesa na kentsi 20. CM2 nalawa. Je te le jure. Yelewa? Basi. Ah, ah. Mpaka tsiwaswili harumwa le corbeau. Iyo ika shitwani hangu, pvontsi nendrao. Le corbeau et le renard. Tana mwendra malavuni. Maître Corbeau sur un arbre perché. Yelewa? Tana himwendra malavuni. Na mwana ntrongo wakoka shitwani hangu. Ah, taisuku na shina na i adhwimu, na i tekeleza, na heya tableau, mikinini ilo pulwa pia ija. Tsi heya tableau siku na shina na mrema mwana ntrongo u. Ah, wa ujo uremwa klasini. Basi. Au misie anambia rangu siku yamba basi. Tsuhurema tsena bega. Tsisuhurema tsena. Yelewa? Tsimwambia namba wo irwa Majenga ha dunia ha tsembe ho babu. Anambia bega basi, tsuhurema tsena. Yelewa? Kusiremwa tse, wantru wangina. Babo tsija, babo, babo. Tsija harumwa mitwala, tsakolala, na kotwali. Hayi ntrongo ile. Yelewa? Wa ujo. Yelewa, ndo waremwa o klasini, lera na imaliza. Yo le siku tsaremwa mishiantra tsena. Babo tsipvumua. Yelewa, rwaswila harumwa i sixième babo ta. Yelewa, ha, mafundi wa shangasa. Tsireme mwana sixième o maths, maths tsimmedze pia. Tsimmedze, tsimmedze pia. Pia, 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 pia. Be, heureusement, tsija tsilawa lekoli, zitrungu zintowa lekoli, tsidungu zitrungu zangu, na kodza zitrungu zangu, Azali ndaja ntowa harumwa magunia ya zitrungu, harumwa towa nrenge, towa nrenge, towa nrenge, Moroni pvale, Volovolo. Azali, Na i groupe ya Azali na Nono, wao ndo wantowa pvale, wanirenge ana magunu wa shurungu piya nakawapara. Tsandrisa ha kilo 10, tsende tsana konunuwa maguni 20, 30. Yayo piya, Azali antowa ha ibina Ngazidja. Azali antowa ha ibina. Yelewa? Ha, mwananyangu Salma hairi pvo nalawa lekoli, kiya. Hairi pvo nalawa, tsirenge idée ndjema swafi. Salma swaba hairi swafi pvo nalawa lekoli. Yelewa? Hairi pvo nalawa. Swafi, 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 swafi. Yaani tsidjibiwa wami lo pvani, hairi pvo nalawa lekoli, bac plus 20 ya Komori, hairi pvo nalawa. Hairi pvo nalawa lekoli. Yelewa? Azali anrenge zitungu, anrenge ana zihawadji, na kozudza piya volovolo ambi ambari. Na arenga mbe ambarale. Be wasuku atsoliba kiyama. Wala tsuwa mweke. Yelewa? Donc wananya, iyo nde mana namwambia namba, ilo corbeau yini, monsieur wangu akonremayo, wamwina hana nde pvani ya opposition ya Komori na Azali. Azali afanya kamwe ntrini ya le corbeau nde uyo swafi. Que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Hein? Yelewa, awarende qualité zizo. Namkentsi, namkentsi, ha? Namkentsi mlinde, be mwawazuru swafi. Namlinde ta mdje, mwezi be. Tsibi ya voti, namkentsi. Donc wananya, shitunsa uniyenyese pvani, shitunsa uniyenyese pvani, na réfléchissez watukufu. Na réfléchissez ha uzuri. Na wasi karisurongoa amba pvale, risimrameneni harumwa raison. Be wallahi l'adhwim. Wallahi l'adhwim. Lazima, rangu pvani rihime, rirongoa amba ne Azali uwo, ritsaha madjawabu karidjibu, na waye madzapvele ha wantru wahe, walo, wangiha ya maserise, wetswendo wavoti. Yaani rangu pvani rina droit ya umtria Assoumani harumwa panique. Izo kweli, rina droit ya umtria harumwa panique. Be hatru. Izo tsi kweli. Izo tsi kweli. Wallahi l'adhwim be izo tsi kweli. Abe ngasumwambiani pvani. Ne amtoleani o dua ndjema. Yelewa, amba risitrompehe. Mana pvo wantru ma, yelewa, pvo wantru ma innocent walio pvani. Wallahi l'adhwim nonao, wangia harumwa, watrompeha, watrompeha, na wao ma innocent. Wanadamu kweli ma innocent. Yo nde mana mwananyangu Salma Swabah mtukufu, wa mabeka nielewao, amba kula heli, Mtsamudu wa wantru wanota atsaho wa Mtsamudu wako watsunga mbuzi. Mtsamudu wa wantru watsunga wanunua avion. Wa wantru watwalia mafikira ta wanunua zimarikabu. Wa wantru wa Mtsamudu Marekani momo, kapvwasi wantru wasoma raha na Mtsamudu. Izo nde zikweli. Même wantru. Yelewa. Pvapvo kwezi. Yikamba libaribari la Asumani. Ayika hayirizinisa. Wahingiya wani. Wa wantru wasoma tso shina wapvinga uraisi wo rana Asumani. Mtsamudu wa wantru wa mérité, wake wafalume, wangapvi, wasoma, wa mérité. Iza ankili za usifanya uhazi rana za Asumani wa Azali. Amba wa Mtsamudu. Wangapvi walio wani. Wangapvi walio Domoni. Wangapvi walio Wangapvi walio Bazimini, wangapvi walio Mpatse, ntsorongoa mizi yo piya, wangapvi wa Ndzuwani, wangapvi walio Bimbini, wa mérité wake wafalume, wangapvi walio Mpomoni, walio Sima, walio mabavu ye piya, harumwa izinyuma kele, Wongoju, momo piya. Kapvwasi. Wantru wangapvi, wantru wangapvi kwezi nde walio amba wa mérité wake maraisi wa daula harumwa Ndzuwani yontsi. Yelewa. Donc, leo, il faut réfléchir hali ya lazimu. Wallahi al-azim. Il faut réfléchir heli ya lazimu. Asumana rirume Tallinn. Rimzimbidzie Tallinn. Wasi wantru rilo na ma ingénieur. Rilio na wantru wapvinga avion. Rilio na mapiloti. Rilio na wapvinga markabu. Rilio na wantru wano avion. Rilio na wantru wa... Hey. Umwana wa mtsunga mbuzi, Azali mtsunga mbuzi, umwana wahe Asumani, Baribari. Aje arirenge arifanye masodzo. Amba 2021 karitsodjuwa raruma yezi, na moya na partout kwezi. Marahaba. Pvo rangalia harumwa Ngazidja. Hapvi mdji upvi Ngazidja katsodjuwa waruma yezi. Neka nde Moroni, neka nde Ntsudjini, neka nde Momo. Hoho pia pvo wastwara. Nde Mbeni, neka nde partout. Kwezi. Harumwa Imwali. Trongo nde uyoyo rahingia Mdjwayezi, ringia Fumboni, ringia midji ya Mwali pia. Hapvi nde kapvwasi mwana asoma rana Asumani wa Azali, mdji wo wa nde hapvi. Mdji wo wa nde hapvi. Raingia pia Shandra, Dindri, pia midji yo ina wastwarabu. Mdji wo wa nde hapvi Ndzuwani kausina mstwarabu rana Azali. Mdji wo wa nde hapvi Ngazidja kausina mstwarabu rana Azali. Mdji wo wa nde hapvi Mwali kausina mstwarabu rana Azali. Yelwa. Narielewe ritafadhali. Rike ma clair. Yelwa. Mwanadamu, puhu, karitsodjuwa razimbidzia lipuhu. Mana Asumani, tsumwambiani unu amba unu, tsumwambiani amba unu, Asumani unu mtulu. Ngodjuwa mtulu. Wangazidja labda ndo wadjuwa mtulu na Bushini. Be Ndzuwani kamdji mtulu. Kamdji mtulu. Unu, wahipvira, ngodjuwa tere ya bulu ya Mitsudje. Ana nyumba pvapvo, bapvuni pvapvo. Mwana nyumba bapvuni pvapvo. Tsumlapviani na mwenye urumba. Pvapvo ndo pvwahano emitulu ya dunia pia ya kwangadza pvapvo. Harumwa nyumba, mwana nyumba waliono malavuni hule na tere ya bulu pvale. Mtulu ya Ngazidja pia. Pvapvo ndo pvwahano mitulu itenga uraha. Ya tere ya bulu hule mwa malavuni hule. Mitulu yakotenga raha. Yo tsatsi ya bêtise. Pvo pvwana mba mtsu waono. Raipara ukubwa ndo pvwahano mtulu pia yakozingidza pvapvo. Izo tsi bêtise shitunumwambiani wo. Ça fait imitulu, yendre labda, Asumani unu mana alwa pewu, mana kapvwasi shitru ndziro, shinyama ndziro rana mtulu. Wo ta wahifa pvwahano. Uwo nde, yo nde shinyama modjo ila umufu. Mufu. Yo tsumbuwa kaburi ta ishuku yendre ili mufu. Mtulu. Wo wahimo gabili pvwahano, sipvira pvwahano. Même si sipvira gari. Wallahi l'adhwim gari lo asu gada utseretsere. Na uwo pvale wa gabili pvale. Wo kabili pvale. Wo kauna kaudjibwa hano pvontsi. Basi wo wahisika mtru uwo. Mtulu wo wahisika pvwahano. Mpaka usihupvinga ingozi. Basi mitulu iyo. Labda iyo yakwenda yahirapviha harumwa iziya za Asumani. Harumwa tere pvale. Ndo pvwahano mitulu yakoka. Yelwa, mtulu wo wahifa, ta nzi neke subutu, yazingia pvapvo. Nzi, shinyama nzi airi yawo, mtulu. Mtulu, ta wahifa ne nzi uria. Basi ndo ya Asumani unu. Yelwa. Donc wananya, karitsodjuwa ramlishe Asumani cadeau. Na mkeradhi, rambiana mba naruwe be karisumlishia cadeau. Iyo nde mana kwezi ramshemeledzani pvanu. Rimwambieni wanyu mlio na uguguru. Maguguru. Trongo ini mnyangu ana haki, mtru uregea nyuma, marche arrière. Mtru uregea marche arrière. Yelwa, mtru udjambia mba, zini hali rilio pvani, mana kaitsodjuwa kira mba kapvu modja alo na haki. Wasi na wanyu. Salama na amani. Arnani? Rasa tsaijua iyo. Ntsoijua. Babo neka rende tartekeleza zo pia, riswelewa pvahanu ya lazimu rwaswili. Donc wananya, Mwezi Mungu atsuhafadhwi ntsi yatru, na rielewe, tsena muyelewe amba rasa kamwari kinaidza. Wanyu mrongoa amba karisena, linde, beti yo. Donc, babo risuzia babo. Rende ravutse mwana mpapvi msindre. Au borwanu mtrilie angia masera. Mtrie ungia masera. Asumani, Asumani angia masera. Mstriare msindre. Voilà. Asumani wo msindre. Wanona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, ridunga mana suku nyengi, kanange sasa wandzani, basi nishamshe wangu, wanina shuwa msinde wangu, sinifungie. Wanona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, ridunga mana suku nyengi, kanange sasa wandzani, basi nishamshe wangu, wanina shuwa msinde wangu, sinifungie omwandzani. Wanona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, ridunga mana suku nyengi, kanange sasa wandzani, basi nishamshe wangu, wanina shuwa msinde wangu, sinifungie omwandzani. Msinde tsi nake aine nimwone basi nishamshe wangu, wanina shuwa msinde wangu, sinifungie omwandzani. Wanona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, ridunga mana suku nyengi, kanange sasa Mungu wangu, nake aine nimwone, msinde tsi Mungu wangu, Mungu nambe maesha basi nishamshe wangu, wanina shuwa msinde wangu, sinifungie omwandzani. Wanona shuwa msinde wangu, alorika wandzani, ridunga mana suku nyengi, kanange sasa wandzani basi nishamshe wangu, wanina shuwa msinde wangu, sinifungie omwandzani. Msinde wangu wa leo rika wandzani, ai, ai. Ai, mama. Msinde wangu. Ridunga mana na suku nyengi kanange sasa wandzani, mama. Ai, beni, ai. Ai, mama. Msinde wangu. Ridunga mana na suku nyengi. sasa wandzani mama. Ake haine nimone. Ai kweni. Ake haine nimone. Ai mama. Ake haine nimone. Dua zangu nini yao mwanangu, Mungu nampe maesha mwanangu. Ai, ai. Ake haine nimone. Sinde wangu. Ake haine nimone. Ai kweni. Ake haine nimone. Pvanu nashuwa msinde wangu hale horika wandzani ya. Ake haine nimone. Ake haine nimone. Ake haine nimone. Zani, ai, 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 mama, ai, sinde wangu, ai, idunga mana na suku nyengi kana nye sasa wandzani mama. Ake haine nimone. Ai kweni. Ake haine nimone. Ake haine nimone. Ai kweni. Ake haine nimone. Ai mama.